Jæja, þetta nú búin að vera alveg yndisleg kvöldstund, svo ég tala nú fyrir hönd okkar strákan í hljómsveitinni, ég verð að segja alveg eins og er, og vona að þið hafi getað notið þessara fallegu laga sem við höfum flutt hér í kvöld. Það kom að leiðalokum, segi ég, og það er lagið Kling Klang sem við ætlum að enda á. Þetta lag flutti hljómsveitin Dátar hér í Den, og þá var leikjað þetta orgel, þetta hér, þetta Hammond orgel, hér, nákvæmlega í sjónvarsal. Þannig að það er mikill heiður fyrir mig að fá að koma við þetta, svona. Nú, Eyjólfur og Rafn hafa haft sætaskipti, þetta er ákveðlega skemmtilegt. Rafn allar að syngja og Eyjólfur tromma. Rafn eða súfyrringurinn sönglandi, eins og við hljóstinni köllumann, syngur á sína getþekuvísu, lagi Kling Klang og við óskum ykkur öllum gleðilegra jóla.